Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün 2011 model yeniden dizayn edilen Neoplan Starliner'ın yanındayız. İzin aldık. Aracın içini ve dışını kısaca bir çekeceğiz. Sizlere göstereceğiz. Mersin Fiv'e ait araç. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Arkayı da kısaca bir gösterip size ondan sonra aracın içerisine geçelim. Araç baştan dizayn edildiği içi falan gerçekten muazzam, gerçekten güzel. Perona gidecek araç, o yüzden arkadaşlar çok öyle detaylı çekemeyeceğim, bilginiz olsun. Onları da yolunda bırakmayalım. Hakikaten mükemmel bir araç. Mükemmel olmuş, gayet güzel olmuş. Aracın içerisine geçiyoruz. Merhaba Batuhan, nasılsın? Merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk, nasılsın, iyi misin? İyiyim, teşekkürler. Olsun. Evet, olsun. Kaç senedir olsun? 4 senelik. 4 senelik olsun. Muavinlik yaptın mı hiç peki? Yok, mavilik yok. Sadece ostluk yaptın. Olsun, kabul. Peki ikisinin arasında kalacak olsan hangisini tercih edersin? Benim iş daha iyi. Senin iş daha iyi. Evet. Araç temizlemiyorsun herhalde. Tabii. Sadece yolcuyla ilgileniyorsun. Tabii. Anladım. Ben sizi tutmayayım. Aracın işlerini kısaca bir göstereyim. Ben çok teşekkür ederim. Perona gideceksiniz zaten. Araç 45 kişilik Neoplan Starliner'ın işini zaten birçoğunuz biliyor. Bu ama yeniden dizayn edildi. Gördüğünüz gibi Şafir marka. Koltuk arkası televizyonlar var. Koltuklar bu şekilde. 41 kişilik, gerçekten muazzam güzel şu koltukların güzelliğine bakar mısınız? Evet. Neoplanların zaten burası uçaklardaki mantık gibi açılıyor arkadaşlar. Karada giden uçak lakabı zaten. Şöyle bir koltuğa kısaca bir gösterelim sizlere. Araç perona gidecek. Çok da şey yapmak istemiyorum. Çok da zamanlarını almak istemiyorum. Evet, gördüğünüz gibi bagajları gösterdim ya, koltuk araları bu şekilde. Gayet yeterli. Benim boyum 1.70. Televizyon burada Şafir marka. Senin mi? Senin boyun uzun. Sen geç bir de seni de gösterelim. Senin boyun kaçtı? Daha dar gibi. 1.86 olduk. 186 oldun. Evet. Acayip. Rahat değil mi? Acayip geniş. Öküz gibi de koltuklar var. Arkaya da yasasa çok bir farkı olmaz bence ya. Bayağı rahat, bayağı güzel. Maşallah var. Efsane bir şey. Efsane araba. Efsane araba. Daha darmış gibi mi gözüküyor? Efsane araba. Dar olmasına rağmen yine geniş. Yani Dar olmasına rağmen yine senin boyun bayağı uzun ama aynen 1.86 senin boyun olmasına için rağmen. yetiyor. Şunlar, prizler bu tarafta, altta. Prizler altta. Araçta bir de priz var. Şu çiftli de şurada prizler. 220 voltluk. Nerede? Prizler burada. Zaten görüyorsunuz. Bu arada şuralar piyano bilek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir his veriyor. Televizyonu göster bak. Yani 3 tane televizyon var. Bak biri üstünde. Hemen Oo, kafanın bunlar üstünde. açılıyor. Bak bunları ben hiç görmedim. Bir tane şurada. 3 tane televizyon açılıp kapanabiliyor. Bir tane de Yani. Sağ tarafta. Vay be. Tuvalette bu. Çalışıyor değil mi burası fare olarak? Çalışıyor. Şuradan ışığı açayım. Evet, gördüğünüz gibi tuvalette bu şekilde. Her neyse videomuzu burada bitirelim. Ben personele tekrar teşekkür ediyorum. Şu kapıyı da kapatayım ben. Açık bırakmayayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.